Apakah Anda mendengar tentang KPK yang mengawasi kasus Febri Adriansyah? Did you hear about the KPK supervising Febri Adriansyah's case? Ya, dan sekarang ada banyak fokus pada penyelidikan dari berbagai kelompok. Yes, and now there's a lot of focus on the investigation from different groups. Saya membaca bahwa Febri Adriansyah dilarang meninggalkan negara itu. I read that Febri Adriansyah was prevented from leaving the country. Benar sekali, dan beberapa orang bahkan menyerukan hukuman berat baginya. That's right, and some people are even calling for severe punishment for him. Ini situasi yang serius, tetapi ada aturan yang harus mereka ikuti. It's a serious situation, but there are rules they have to follow. Sementara itu, apakah Anda mendengar tentang ketegangan di Selat Hormuz? Meanwhile, did you hear about the tension at the Strait of Hormuz? Ya, AS telah melancarkan serangan baru terhadap Iran. Yes, the U.S. has launched new attacks on Iran. Saya mendengar ada ledakan di Iran, kedengarannya mengerikan. I heard there were explosions in Iran. It sounds intense. Seorang prajurit Angkatan Laut AS tewas selama salah satu serangan ini. One U.S. Navy soldier died during one of these attacks. Itu tragis, dan tampaknya konflik ini meningkat dengan cepat. That's tragic, and it seems the conflict is escalating quickly. Saya juga melihat Prabowo membuat beberapa pernyataan yang cukup keras baru-baru ini. I also saw that Prabowo made some strong statements recently. Dia berbicara tentang tamu tak diundang, dan bagaimana mereka bisa menjadi masalah. Yes, he talked about uninvited guests and how they can become a problem. Dia juga menyebutkan betapa pentingnya koperasi bagi perekonomian. He also mentioned how cooperatives are important for the economy. Saya rasa dia ingin fokus pada pengurangan suku bunga untuk pinjaman kecil. I think he wants to focus on reducing interest rates for small loans. Apakah kamu melihat berita tentang cahaya misterius di langit di atas Cirebon? Did you see the news about the mysterious lights in the sky over Cirebon? Ya, orang-orang terkejut dengan cahaya dan suara tersebut. Yes, people were surprised by the lights and sounds. Para ahli mengatakan itu mungkin adalah meteor. Experts say it might have been a meteor. Sungguh menakjubkan bagaimana peristiwa alam dapat menimbulkan kegembiraan yang begitu besar. It's amazing how natural events can cause such excitement. Dan di bidang olahraga Inggris dan Argentina akan berhadapan di semifinal Piala Dunia. And in sports, England and Argentina are facing off in the World Cup semifinals. Saya dengar ini adalah pertandingan bersejarah antara kedua tim. I heard it's a historic match between the two teams.
Lionel Messi berbicara tentang motivasi Argentina untuk pertandingan ini. Lionel Messi spoke about Argentina's motivation for this game. Akan menarik untuk melihat bagaimana kedua tim tampil di semifinal. It will be interesting to see how both teams perform in the semifinals.